Liceo Scientifico di San Gavino. Ma immoi seu a su Liceo Scientificu de Santu 'Ainju, ma po sexi annus apu fatu su professori de italianu, storia e geografia in is iscolas medias e tres annus fait mi seu arrosciu e mi ndi seu andau a is superioris a fai una cosa chi mi praxit de prus, sa filosofia e sa storia. Comuncas immoi m'agatu unu pagu in duda ca no sciu de ita chistionai. Depu chistionai de custus sexi annus chi apu passau in is iscolas medias o de is trint'annus chi apu fatu e seu faendi in is superioris? Apu a circai de fai totu e duas is cosas. Candu deu apu cumentzau a fai su professori, seu andau po sa primu borta in d'una biddixedda sperdia chi est Armuncia, chi a cussus tempus, in su millinoixentussetantases, fiat prus sperdia de su chi est oi. Non nci fiat mancu s'arruga, ancora, po arribbai a in bidda. E nci andamu in Vespa. Mi ndi pesamu a is cincu de a mengianu e torramu a domu a is cuatru de a merì. Is piciocheddus chi tenemu chistionànt in sardu, e su chi si narat sardofono o fueddasardu, deu seu, ddu scieis, contrariu a pigai fueddus in italianus candu chistionu in sardu. Is chi chistionànt in sardu fiant totus e mi seu acatau subitu luegus chi su chi emu imparau in s'universidadi no serbiat propriu a nudda. E custu cumbincimentu dd'apu tentu e sigu a ddu tenni immoi puru candu mi capitat, mi sussedit de ascurtai professoronis mannus de universidadi chi benint a fai is letzioneddas issus chi no funt mai stètius mancu una dì in is iscolas. Comuncas, Mi seu biu custus piciocheddus chi faiant is pastoris, teniant una mentalidadi chi po mei chi benemu de sa tzitadi fiat una cosa de s'atru mundu e chi, prus de totu, po mei chi femu professori e chi duncas tenemu de su stadu italianu, femu pagau de su stadu, pagau pagu ma sempri pagau, po fai imparai sa cultura. Ma cali cultura? Sa cultura, e ddu sciu prus de totu immoi chi fatzu filosofia e chi apu tentu sa possibilidadi de biri librus de dogna natzioni, librus de iscola de filosofia de dogna natzioni, sa cultura est no est mai una cultura universali. Nant chi est una cultura universali, ma no est berus. Dogna stadu, dogna natzioni chi ndi tenit sa possibilidadi, fait imparai a is fillus suus sa cultura cosa sua, una cultura natzionali. Bastat a biri cantu filosofu chi in is librus de istoria de filosofia de is iscolas italianas nci funt paginas e paginas, follus e follus, Andaus a biri unu libru de istoria de filosofia spagnolu o frantzesu e custus filosofus mancu nci funt. E, invecias, nci funt filosofus chi in is librus de istoria de filosofia italianus mancu aparessint, mancu cumparint. Sa cultura est sempri una cultura natzionali. E, duncas, candu deu seu intrau in is iscolas italianas, A fai su professori italianu mi seu agatau, chistionendi de una manera psicologica, mi seu agatau dividiu, o fatzu su chi bollu fai e su chi pentzu chi si depat fai, o fatzu su chi mi nant chi depu fai. Depu fai su professori de italianu. Su custu est craru. E depu fai imparai a is piciocheddus chi su dialetu intzoru, sa cultura intzoru, no serbit a nudda. Deu sigu a biri e a intendi genti chi creit ancora in sa possibilidadi in custa scola italiana de porri ponni su sardu o de fai cosas sardas. Seus aguantaus. Si lassant fai ca, gràtzias a Deus, po fortuna nostra, seus in unu stadu e in una sotziedadi spartzinada. Sciumbullada, chi no tenit prus idealis, chi no tenit mancu sa cuscièntzia natzionali cosa sua. E duncas sa lìngua italiana est sparessendi faci a s'ingresu e is atras lìnguas. E de una certa manera custu est un'agiudu po chini, cumenti a mei, bolit fai cumprendi certas cosas a is pipieddus. Guai de mei chi mi agatamu in d'una bisura prus forti, cun d'unu stadu prus forti o cun d'una cultura natzionali prus forti. Gràtzias a Deus teneus teneus a de fai cun d'una cultura dèbili, cun d'unu stadu dèbili, culturalmenti e scolasticamenti dèbili. E custu, antzis de essi unu un'arrocu, unu perìgulu po sa cultura sarda, est fortzis sa sarvesa de sa cultura sarda, chi ndi teneus craru su sentidu. Deu mi seu agatau cun custus piciocheddus chi no scidiant chistionai italianu. O mi ponemu a chistionai italianu e no mi cumprendiant, o mi ponemu a chistionai sardu e mi cumprendiant. Apu scioberau de chistionai sardu. E nisciunus m'at nau nudda, ca femu in d'una biddixedda spèrdia, sciiant chi totus chistionant su sardu e sciiant puru chi Deu no no dd'apu mai nau, però podit essi chi pentzant custu, chi deu bolemu partiri de su sardu po fai imparai beni s'italianu, cumenti poi agoa ant scritu in is programmas de sa scola media de su millinoixentusetantanovi, partiri de de su chi chistionant is pipius po arribbai a cumprendi e imparai mellus s'italianu. Ma custu ddu naràt giai Giuanni Gentile candu ministru de sa de s'imparu pùblicu cun su guvernu Mussolini iat nau chi su dialetu est s'errore, su sbàgliu, e duncas depeus partiri de su sbàgliu, dell'errore, po arribbai a sa cuscièntzia, alla lingua italiana. E duncas non est nudda de nou custu programma de sa scola mèdia. Deu no cumprendu poita ddu narat, calincunu narat chi est una cosa bella. Giovanni Gentile dd'iat giai imbentau tantis annus fait. Si arregordais chi nci funt in is annus binti Ulargiu cun Messi d'oro del Campidano e atras cosas aici? E duncas su problema est custu, tui ses pagau de unu stadu po no fai imparai nudda de sa terra tua a is pipius. Chi su stadu est forti no li no li permitit de fai nudda, totu custas sperimentaduras chi biu chi nci funt, funt fatas non cun su permissu de su stadu, ma a fura, a sa cua, ca su stadu fiat unu stadu frantzesu o de atras natzionis prus fortis e prus cuscientziosas de su chi 'olint, nisciunu de nosu teniat sa possibilidadi de nai mancu unu fueddu in sardu. Custu est su chi pentzu agoa de bint'annus de traballu in sa scola. Deu apu scioberau de fai una spètzia de cuinta colonna, naraus aici, de fai su chi bolemu sentza pentzai ni a permissus de provveditoraus, de presidis, de genitoris e de nisciun'atru. Candu mi seu agatau presidis o genitoris chi mi narant ma aici no imparant beni s'italianu, deu ddi naramu Ma ddu scieis cantu laureas tengu deu, cantu abilitau seu? Tengu cincu abilitaduras, sciu su frantzesu, su spagnolu, sciu totu custu. A sa fini, ita bolit nai, chi no sciu s'italianu? Ddu seu imparendi, si ddu fatzu imparai. Deu apu sempri postu cumandu deu. Su professori seu deu. Deu nau chi si depit fai aici poita candu tui portas sa machina a su mecanicu, 'olit nai chi tui su mecanicu de sa machina tua no ddu scis fai, asinuncas sa machina a su mecanicu no dda portast. E intzandus, sigumenti su mecanicu seu deu, tui genitori e tui presidi mi lassas a traballai. Chi tenis calincuna cosa de mi nai mi ddu ponis po iscritu. E mi fais unu prexeri puru, aici bessu in is giorronalis. No m'ant mai fatu custu prexeri. Antzis, agoa de dus o tres annus chi aturamu in sa pròpiu bidda, Fiant is babbus e is mammas a nai a sa presidi, Poneiddu fillu miu in sa classi de professor Lepori, ca aici podit chistionai su sardu tranquillu, sentza essi certau de is professoris. E a s'acabu de de set'annus a Sant'Andria 'e Frius, po nai, set'annus nci apu passau in un'atra bidda, in un'atra bidda aundi is pipius chistionant su sardu e s'italianu, dd'eis nau bosatrus puru oi, s'italianu mi ddu seu mi seu cumbintu sempri de prus immoi puru chi traballu in d'unu liceu, su chi Gentile naràt sa scola d'élite. Ma candu deu ddi bogu cincuxentus fueddus in cuarta e cuinta liceu de italianu no scint una cibudda. Tanti prus candu depint ligi in is librus de iscola de filosofia fueddus cumenti funt is fueddus de filosofia, chi no no funt certu fueddeddus chi s'imperant dogna dì in is arrugas. E duncas, candu mi narant, ma aici no imparat beni s'italianu e chi no imparat beni s'italianu no at a podi traballai, Deu nau, ma poita, immoi chi sciis beni beni s'italianu su traballu dd'as agatau? Ses disocupau su propriu. In prus, deu seu sempri partiu fendi cumprendi chi deu no no domandamu su permissu a nessunu, a nisciunus, ca femu siguru deu de tenni arrexoni. Deu tengu arrexoni, is atrus sbagliant. Collegas puru, chi ci funt professoris chi certant is piciocheddus ca chistionant in sardu, issus no funt agiornaus, deu si. Deu apu fatu cincu cuncursus, issus no. Deu ddi fatzu biri totu is titulus, ddi fatzu biri totu su chi seu e totu su chi sciu. Ddi chistionu in frantzesu, in ispagnolu, in portoghesu, in catalanu, in dogna lingua. Candu is pipius bint chi deu sciu totu de custas cosas e bint chi sciu prus de is atrus professoris puru, in is materias intzoru puru, in frantzesu o in atru, is pipius mi sighint. Candu is pipius bint chi deu fatzu cumprendi a issus de dogna manera chi su sardu non est unu dialetu, E ddi fatzu biri librus de de iscola, poi custu, chi agatu unu libru, andu in una scola e agatu unu libru de su chi naraus in italiano testo, no? Chi a mei arregordat su vasu de froris, chi ddu nau in in sardu, comuncas, chi ddi faeus, chi chi agatu unu libru de iscola chi non mi praxit, e non mi praxit bolit nai su chi nc'est de sa de sa Sardigna est cosa frassa, e no est beridadi, Deu ddi nau, innoi nc'est frassidadi. Nc'est frassidadi poita is italianus de is cosas nostras no ndi ddi frigat propriu nudda. E craru, ita boleis chi ndi ddi frighit de una isula de unu milioni sescentumilla personas candu unu milioni sescentumilla personas nci funt sceti in una citadi cumenti Milanu? E mi cumprendit. E intzandus, sigumenti deu chistionu sempri de valoris, de balentia, no valoris, de balentias, de idealis, issus cumprendint chi imparai su sardu, chi imparai sa storia de sa Sardigna est un'ideali. E a custu puntu, chistionai in sardu o in italianu, po issus, càmbiat, est una cosa diferenti. E intzandus apu biu in sexi annus de iscolas medias chi piciocheddus chi si ndi stesiànt e chi chistionànt sceti su sardu, funt stètius issus a fai bessiri fueddus nous. Deu faemu giogai, ddu nau sempri ma no po m'arrepiti, ma est una cosa. Is scacchi serbit a su ciorbeddu. Siant, giogant, e ddi naramu, immoi totu custus arrogus de su giogu, agataddi unu nomini in sardu. E sa machina, su motori beciu, torrat a funtzionai, torrat a camminai. Ddi ponemus ollu, ca una machina, sa lingua, depit agatai ollu. Chi no camminat mai, mancai siat una machina noa, s'arruinat. E intzandus apu agatau pipius a Mandas, tanti po nai, chi m'ant nau chi scacchi po issus fiat pappa su rei. Su giogu de de papa su rei. E candu narant, antzis de nai scacco matto, narant ti papu su rei. E custus fiant cosas chi no fiant gioghiteddus, ca candu unu boliat chistionai de cun mei in sardu de sa rivolutzioni frantzesa o de dogna ateru argumentu, ddu faiat. Certu no ddu sciu ita fini ant essi fatu custus piciocus, immoi funt mannus. Ant essi coiaus, fortzis calincunu si nd'at essi scaresciu, calincunu fortzis s'at a arregordai de cussus annus. Però, deu seu siguru chi totu custus funt bessius de sa scola sigurus de fai parti de una natzioni diferenti de s'italiana, ca deu dd'apu sempri nau e dd'apu sempri fatu biri in is librus, ca apu sempri scioberau librus cumenti Sabatini, po nai, chi narant craru e tundu e faiant biri sa cartina de s'Italia, sa cartina linguistica de s'Italia, aundi sa Sardigna fiat una cosa a parti de s'Italia. E apu sempri scioberau librus aundi nci funt custas cosas. E nci ndi funt. Sa primu cosa de fai no est a pigai su libru chi agataus, est a cambiai libru. Est a pigai unu libru, e nci ndi funt medas, chi chistionit de is minorias linguìsticas in Itàlia, chi chistionit de unu pentzamentu asuba 'e sa lìngua. Su Sabatini po nai prus de centu pàginas de cumentzu funt non una gramàtica, ma unu pentzai a pitz' 'e sa lìngua, ita est una lìngua. E candu tui fais pentzai a is pipius ita est una lìngua, nci podis ponni totu su chi 'olis. Immoi puru, candu deu chistionu de s'importàntzia chi tenit in filosofia su fatu chi un'autori ddu depeus tradusi de su gregu o de su latinu in italianu o in frantzesu, o Hegel ddu depeus tradusi de su tedescu a su a s'italianu po ddu cumprendi, certu chi no studiant Hegel in tedescu, studiant Hegel in italianu, eccu, fatzu sempri esempius de su sardu. E fatzu biri cumenti pròpiu su sardu si prestat a sa filosofia. E candu custus piciocus mannus de bint'annus, de dexot'annus m'ascurtant chistionendi in sardu de filosofia, po nai, Weltanschauung, bisura 'e su mundu. Castiai, bisura. Ita est sa bisura? Ddi nau fueddus chi issus scint e candu calincunu no ddu scit, abarrat unu pagu tristu ca dd'iat a bolli sciri. E mi castiant comente unu chi scit tanti cosas, prus de issus e prus de is atrus puru. Ca custu est su puntu de partèntzia, dimostrai chi scieus prus de is atrus. Chi unu professori andat in iscola chistionendi de su sardu o chistionendi, fendi biri chi bolit ponni su sardu, insoma bolit fai custas cosas, ma po no arriscai de passai po macu o po sbentiau o po unu chi est fissau cun custas cosas, depit dimostrai de sciri prus de is atrus, prus de totus. E custu est importanti po mei, deu dd'apu biu in totu custus annus, Chi deu ti dimostru chi sciu prus de is atrus, intzandus faint s'abbinamentu, s'allogamentu. Sciri su sardu 'olit nai sciri prus de is atrus. E candu deu ti fatzu biri un'atra cosa chi chi apu cunsiderau, ddu sciu chi a calincunu no at a praxi su chi immoi nau, però ndi seu cumbintu, Deu no depu fai biri a is piciocus chi su sardu serbit po imparai s'italianu, ma su sardu prus de s'italianu serbit po imparai a essi in su mundu. E ddi fatzu sempri connosci su spagnolu e su catalanu e totu is lìnguas neolatinas. Candu su piciocu si biri cosas scritas cumenti ventana, buciaca, mesa e e centu e centu fueddus spagnolus o catalanus, ma custu ddu naraus nosus puru, ma custu ddu naraus nosus puru, intzandus no seus arrenconaus. No seus stesiaus de su mundu, nosu seus obertus, su sardu ti permitit de connosci lìnguas chi ti faint cumprendi e chi ti permitint de cumprendi su chi nant trexentus millionis de personas. E s'italianu, aundi ddu chistionant foras de s'Italia? In nisciunu logu. E tui podis andai in America, podis andai in Africa, podis andai in Europa, cun su sardu. E intzandus Ddi nau puru e ddi fatzu biri a sa fini chi su sardu, ddu sciu chi custa est una chistioni chi no at a praxi a nisciunus, su sardu balit prus de s'italianu. Parit su parit una una spètzia de de rivalsa, naraus aici psicologicamenti, però deu fatzu custu e ddi dongu sa siguresa de de su chi nau, ddi dongu sa siguresa ca candu bint e ddi fatzu intendi cantzionis ispagnolas o catalanas e ddi fatzu biri librus scritus in catalanu o in ispagnolu, ddi fatzu biri cosas scritas in cossu puru, ddi portu tanti cosas de sa Corsica e ddi nau, castiai, ddu sciestis chi in Corsica ddi fatzu ligi cantzoni, ma deu ddu cumprendu, ma custu est italianu, est unu dialetu italianu, poita nant chi sa Corsica est frantzesa? E de sa Corsica partu e ddi fatzu biri sa pròpiu cosa po sa Sardigna. Deu ddi fatzu biri, e ddu cumprendint luegus, no nci bolint pròpiu nudda a ddu cumprendi, chi in mesu mundu, in totu su mundu est prenu de natzionis oprimias, de natzionis chi in is librus nc'est scritu chi funt frantzesas o spagnolas o inglesas e chi no funt, funt natzionis. Issus nci arribant? No nci arribant invècias candu si tratat de sa Sardigna. Tocat a traballai unu pagu de prus. Tocat a traballai unu pagu de prus candu faemu geografia, po nai, in prima media, chi faemu sa Baddi de Aosta e su Trentino Alto Adige, ddu podeus cumprendi, cun d'una cun d'una cun d'unu coidau, cun d'unu incuru prus mannu de is atras regionis, poita nci fiat nc'est su bilinguismu. E intzandus tocat tocat a chistionai de bilinguismu po letzionis e letzionis, Belgio, Svizzera, Canadà, in dogna annu In dogna annu, in terza media, Canadà, Canadà, bilinguismo, frantzesu e inglesu, mischineddus custus frantzesus chi no ddis permitint de chistionai in frantzesu, chi depint cumbati, deu ddus ammiru custus, poita no bolint arrenuntziai a s'identidadi insoru, ta lastima chi nosus sardus no seus aici. E intzandus calincunu si narat, ma poita no faeus calincuna cosa, ma poita no si ndi sciraus, est berus, seus ciontus, Piciocheddus de trexi annus, de doxi annus, o immoi piciocus de sexi, de dexesseti annus. Fai pigai cuscientzia. No creu chi serbat meda fai pigai cuscientzia su de sperimentai, avetai leis, Roma o Strasburgo o custu o cust'atru. Deu apu scioberau un'atra arruga, s'arruga de su militanti. Deu sciu chi apu arriscau meda in bint'annus de de iscola, ma apu cunsiderau, naraus, su prou e su contras. Apu cunsiderau chi seu unu professori de unu stadu debili. Atra strategia emu a essi pigau po unu professori de unu stadu forti. Ma custu stadu est debili, culturalmenti, ddu scieis, est prenu, totus si chesciant chi sa lingua italiana est perdendi corpus, totus si chesciant chi is piciocus italianus no cumprendint prus sa lingua italiana, totus si chesciant chi seus inglesendisì, totus inglesus. E intzandus deu partu de custu, no est berus chi s'inglesu serbit, poita tui candu andas a traballai, Ita depis traballai? Po primu cosa no agatas su traballu. Po segundu cosa, chi ti serbit su turismu, innoi in Sardegna is prus chi benint funt tedescus. Tanti po nai chi at a serbiri su tedescu e non s'inglesu. Atura trancuillu chi is tedescus no chistionant in inglesu, is tedescus chistionant in tedescu, no funt scimprus cumenti a nosu chi lassaus sa lingua nostra po atras linguas. E poi naramì, e ti ddu mostru, e si ddu fatzu biri, e ti portu librus, rivistas, naramì aundi est chi s'ingresu est sa primu lingua de su mundu. Deu custu a genitoris e a totus smentisco. E ti fatzu biri is provas. In Italia sceti funt cumbintus chi s'ingresu siat sa primu lingua de su mundu. Ti nau, sa lingua prus fueddara? No, poita depemus chistionai cinesu intzandus. Sa lingua prus usara? No, mancu custa, poita deu chi fatzu filosofia tengu abisongiu de su tedescu o de su frantzesu, no de s'ingresu. Is filosofus inglesus funt prus pagu, meda prus pagu, de is tedescus e de is frantzesus. E duncas, chistioni po chistioni, dimostra-mì aundi est chi s'inglesu serbit. In is computer. Ma no est berus, poita is computer de de sa Spagna funt computadora e funt scritus in ispagnolu e is computers e is computers de sa de sa Francia funt scritus in frantzesu. Est in Italia sceti chi sighint a ddus scriri in inglesu. In nisciun'atru logu de su mundu ddus scriint in inglesu. A parti aundi si chistionat inglesu, est craru. E ti fatzu connosci totu su chi ant fatu frantzesus, spagnolus, tedescus po difendi sa lingua insoru. E ti fatzu connosci su chi ant fatu is irlandesus po difendi sa religioni insoru. Totu serbit. Candu fatzu storia, candu fatzu filosofia, totu serbit po custa arrexoni, a sa fini de sa scola ndi bessint sciendi chi sa Sardigna non est italiana, est citadina italiana ma no de natzionalidadi italiana, sciendi ita bolit nai stadu e ita bolit nai natzioni, sa primu cosa chi scint, che su stadu non est sa natzioni e sa natzioni non est su stadu. Ndi bessint sciendi s'articulu tres e s'articulu ses de sa Costitutzioni e ndi bessint sciendi totu cussas cosas chi serbint po unu sardu. Non ndi bessint sciendi cosas genericas, custu no. Ndi bessint sciendi totu cussa cultura sarda chi podit serbiri a pigai cuscientzia, tanti poi non mi pongu mancu su problema de is programmas, Ca is collegas mius no nd'apu mai agatau unu in bint'annus chi apat acabau unu programma. No nci nd'est mai unu chi acabit unu programma. O po una chistioni o po s'atra, no nci nd'est mai unu. E intzandus, ita mi bolint nai? Ma aici no fais su programma? Ndi fatzu prus de tui. Ndi fatzu prus de tui poita ti portu totu cosas chi funt in prus de su chi de su chi faeus. E candu deu chistionu de Lutero, po nai, storia, riforma protestante, no nc'est in su libru, ma ti nau, Lutero at tradusiu po sa primu borta in tedescu. E aturai tranquillus chi no faiat custu, sa riforma protestante no si moviat, poita sa genti at cumprendiu su tedescu, chi ddi sighiat a chistionai in latinu, nudda. E totu serbit Totu serbit po custu. Deu non potzu intrai sa primu dì in is iscolas sciendi ita seu e ita bollu, custa est sa primu cosa de sa filosofia, chini seu e ita bollu. Programmatzioni. Non est custu. Su programma serbit po isciri aundi boleus arribbai, po isciri cumenti nci boleus arribbai, ita depeus fai. Beh, custu programma deu mi ddu fatzu. Deu mi nau, custu filòsofu mi podit serbiri po su chi 'ollu deu, intzandus chi mi serbit ndi chistionu meda, chi non mi serbit ndi chistionu pagu. Tanti, apu fatu su commissàriu a sa maturidadi, mi seu biu genti in continenti chi no sciiat chini fiat Hegel, chi no sciiat chini fiat Kant. Su programma no dd'eus fatu. Eus fatu atra genti chi po mei no fiat dignu mancu de essi mentzionau, arregordau. O arremonau. E intzandus, chi totus faint aici, deu puru potzu fai. E intzandus, o intzaras, o tandus, cumenti boleis bosatrus, deu, a su de sa primu dì, sciu giai ita depu fai. E un'ùrtima cosa, sciu chi oramai s'ora est trada, Deu, po sa chistioni de sa grafia, apu sempri fatu in is medias, candu apu fatu scriri in sardu, is piciocheddus mi narant, deu no isciu chi, ma cumenti ddu scrieus? No ddu scieus scriri, scriri cumenti 'olis tui. E ddi faimu cumprendi, tui scrisi a s'italiana, ca s'unica grafia chi connoscis est s'italiana, e po immoi tui scrisi su sardu a s'italiana. Però ti fatzu, ddi faimu esempius aici, Beni, tui scri, scri, scrimi bagna. E su pipiu scriiat bagna a sa lavagna, a sa, a sa pizarra. Bagna mi ddu scriiat GN, a s'italiana. E ddi naramu, ddu scis chi benit innoi unu spagnolu e si ponit a arriri, poita ti narat, ma custu non est bagna, custu est baghina. E ti scririt bagna, est a nai cun sa N e sa tilde. E is pipius, aici scrint? Ah, ma. Abeta, chi benit unu catalanu, si ponit a arriri de tui e de su spagnolu puru, ca ti scririt bagna e ti scririt bagna cun NY. Eh, eh. Ddi benit unu portoghesu e si ponit a arriri de totu is tres. Ca ti scririt bagna cun N e H. Eh, N e H. Eh, ma chi ddu scrieus nosu in italianu est sballiau, certu, sa relatividadi depeis imparai, chi su chi est giustu innoi est sballiau in d-un'atru logu. Su chi est giustu in una lingua est sballiau in un'atra lingua. Candu tui naras in italianu ho visto a Giovanni, ses sballiendi, ma chi ddu naras in sardu ses fendi giustu. E duncas de cosas si ndi podint nai milli e milli. Su problema est de cunsiderai chi no si podit abetai nudda de nisciunus. Deu seu spantau candu intendu de tempus prolungau, deu puru dd'apu fatu su tempus prolungau, sa collega mi narat, tui fai su fatu tuu chi deu mi fatzu su fatu miu. Deu, sa collega de frantzesu, po nai, narat, deu a mei de su sardu non mi ndi frigat nudda e deu mi pigu e ti fatzu imparai una una commedietta in frantzesu e mi bastat aici. E intzandus deu, va bè, tui fais su poderi tuu e deu fatzu su poderi miu. Duncas s'urtima cosa chi bollu cuntzillai, unu cuntzillu sceti, est de no s'abetai nudda de nisciunus, ni leis apitzus a sa lingua sarda, chi antzis De una certa manera est mellus chi non ci siat nimancu una lei apitzus a sa lingua sarda, sinunca ndi bessit unu sciumbollu prus de su chi nc'est giai. De de bosatrus creeis, cumenti professoris, cumenti maistrus, in su chi faeis, certu chi ci creeis, calincunu de bosatrus ddu connosciu beni, sciu ita eis fatu e ita seis faendi, e depeis cumbati cumenti unu sordau. Bosatrus seis virus in una scola debili. Is virus depint bessiri milli e milli, fintzas a candu is cellulas de sa scola italiana no sparessint, no morint. Custu sceti si podit fai.